Régam silo ngo Bogum Sulíng kolo ísíng líng makol gídak, ayopé ka:bilangka émna ngo kumpangam dung, appíng takam ngok Jonte channel palor pora. Supak ngo gípíng gípíng kíram dí bopíl. Tokké ka:sogla émpé yumrarong kaibí dabba kaibína yumrang dabo. Supak ngo létíki gídak, oropé hé ali sok gíkong gela bulu, bulu Kowang side lo, supak ngo gíyébo. Ngo ísíng líng mako yumrang ro gípíng yébo, hé nolasém upa gípítak, hé nolasém singko bekdak. Ulupé sin nollé, oke, olopé sin nollé. Sé nolasém supak ngo singkola, yumrarup gíyé, supak ngo singkorakbo. Orungé dusong, été dusong. Étén mumdak baru. Balai bo, bír kaibína yumram. Bolo rikkobo bottan dun supak ngo, bolo gíyé. Boman unna. Turjiko sin. Turjikon régam ka:bitung 14 pun ko ongwar adodi amadi ka:dun na arai 15-16 put kiyépé borali ongom ka:bidan émpidak baru langgéma amik toliyai kalam lapang pama. Supak ngo gídakbo. Ngok matom ko yumrarok. Sé sin turjo kodung, koi horok manot sidé adha put kiyébo. Sé turji sé. Gal kanggéma baru ongo dusong kamang, ko gídakbo. Sé bun nolla duje, émpi sé sin dingrang ko tolla tung. Ngo yumrarok gípítakbo, matom na gíla yumra sidé. Yumra so ngo supak gíanggela ngo ísíng kídí magoyé. Okko ko singam paisong palula mara kal dulangka. Sé arung ko ka:bekdak, tagu arung song, pitak arung song. Isor ko kinnago. Ko bosin. Belum pina apuman arung kodung. Bele, bele arung bele. Yumrang ager asa so gípida. Tanik tangen négda. Gíné gíté suda. Waso aso rogolung. Sém langgi dém do, sé langgi dé, langgi dém leguma okum ruilo. Bí langgi dém ngo bar boma. Sé bulu langgi damíngé. Kasam sé amíng sé takkídé song, okkai song. Tur dun size kídí ejar dek kodung, ejar kídí tampak buyabo. Sompa amíng ko pa:ton émpida. Sompa amíng tugu ko pak. Bukalo sonnamíng taso han sonpida. Sé pakre song, na jammo song. Buna mísudém supak régam ledungku, kangkítoka sé ejar médé, kayumé sémpin baru ledungku, okum kor dumpa ledungku, sé sinamíngko, supak hampa lelík pana malu. Kal luto régam sém singo lelík dan pon idubo, pa lelík takbo, nolík dan takbo, sé kayum dé ejar dé, sohin letung. Régam sémpé ngolu okum dung ka:bege topai, siri kordum ngo barir sémpé letung. Arok okhampina potar area lo ba jikunu okum lo mutan sing rok bahire, mumena kangkana lere sil duyom la pupe aido ni misi usi lepa lage, apu lepa lage. Silo ngo video do sini. réngamné Ségung Aboi, réngamné lupasudubong, sé édé Mising réngam aipé.